A per ora E anche fredda E anche Mite che se è fonda o E che scivoli Ma va Guarda che qualcuno li mette Non so stato io Qualcuno che è arrivato a piedi Ascolta un po' Cioè la strega deve andare Non so se c'è la scuola Non so se c'è la scuola